Hrơi dua amăng hrơi Khua tal dua Yuan čang. Tơmĕ hră ơi Matthêô črăn 18 mơ̆ng glông 12 truh pơ glông 14, ta hmư̆ hrŏm. Hiư̆m gih pơmĭn? Tơdah mơnuih anŭn hmâo 100 drơi triu, sa drơi amăng tơpul jrôk rơngiă hĭ, dêh mơ̆ ñu ƀu lui 99 drơi hăng nao pơ gah čư̆ sem triu jrôk rơngiă anŭn hă? Sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, tơdah ñu ƀuh laih, ñu tlao hơ̆k yua kơ triu sa drơi anŭn hloh kơ 99 drơi triu ñu jrôk rơngiă ôh. Tui anŭn mơ̆n, Ama ƀing gih ƀơi adai ƀu kiăng ôh brơi răm hĭ sa čô amăng ƀing pô anet anai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Khua Yang, bơni kơ Yêsu Khua. Amăng hră ơi Matthêô čih hrơi anai, ñu pơlaĭ brơi kơ ta rơđah đong. Ta sa čô ană mơnuih, Ama Adai jao brơi kơ ta kiă triu. Đơi yơh kơ Ama Adai brơi ngă kơ ƀut kiă triu amăng sang ƀut đet mơi. Rơnŭk anai ta ƀuh yơh adơi amai adơi ayŏng. Ƀing nao jơnum lĕ lu yơh. Tơdah ƀing djă lui tơlơi jơnum ƀiă đôč. Yua dah gơ̆t tơlơi puih ƀơ̆ng huă ta tơnap tơnong. Ñu nao kiăng ƀuh anăn ñu đôč. Tơdah pô djă lui tơlơi kiăng khăp kơ Khua Yang Adai ƀiă đôč Ama Adai. Yua anŭn yơh, ñu pơhmư̆ tŭ amăng tơlơi ta kiă triu. 100 drơi ta kiă triu mă 99 drơi ta dŏ tơm tam drơi rơngiă. Yua anŭn kâo mĭn tơm brơi hrơi adih amăng ƀut mơi, mơ̆ sa čô ană triu kâo jing hơngah kơ Ama Adai. Ñu lui hĭ ôh, ñu ƀu kiăng kơ Ama Adai ôh, ƀu kiăng kơ Amĭ Maria, ƀu kiăng kơ tơlơi hơdip hiam klă ôh. Kâo ƀu sŭk ôh, kâo iâu, kâo iâu laĭ hơčâo kâo jăn kâo ka ƀu đu ôh, ka ƀu djŏp ôh. Tơki kơ Amĭ Maria, tơki kơ ơi Yôsep, abih khul mơyang ñu, pô nik ñu Khua Yang Adai. Yêsu Khua yơh mơ̆ kơdrưh. Rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua, rơkâo mă khul ƀut Lêyô mơi. Gum djru iâu laĭ puăi gum brơi kơ ñu nanao. Truh tơnŏ tơl hrơi, ñu pơmưn yơh, ñu đuaĭ glaĭ pơ kâo, ñu rơkâo tơlơi soh ñu. Ñu laĭ, ơ neh ah, ơ yă ah, kâo soh yơh yă ah, kâo ƀu kiăng kơ Ama Adai. Yua anŭn yơh kâo tlao hơ̆k kah gơ̆t ƀơi. Anŭn kâo bơni kơ Ama Adai, bơni kơ Yêsu Khua, yua dah gơ̆t kâo ngă ƀu dưi ôh čô jăn kâo. Kâo kiăng kơ khul ƀut kâo dơ̆ng, kâo kiăng kơ ƀing khul đet mơi gum iâu laĭ brơi kơdrưh kơang mơ̆ng Yêsu Khua, Amĭ Maria, abih khul ƀut mơi iâu laĭ mơdưh pran jua ñu, ñu thâo đuaĭ glaĭ pơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh tơlơi kâo hơ̆k mơak biă mă ah. Kâo ƀu brơi ôh sa čô ană triu kâo anet neo brơi ñu jrôk jơlan, brơi ñu tơƀuh ôh dêh čar Ama Adai, tơƀuh ôh tơlơi hơdip ñu. Ta rơmơn tui, tơdah ta ƀu tui ôh, lui hrah lui Ama Adai. Yua kơ Ama Adai yơh dŏ tơm ta rĭm hrơi čem rông pơngăt jua ta. Yua anŭn yơh kâo hơ̆k mơak biă, kâo bơni kơ Ama Adai. Kâo ƀuh laih sa čô ană triu kâo jrôk jơlan anai ñu păt lĕ. Ñu thâo rơkâo, ñu hiŏk đơi blan anai blan čang. Tơlơi hling hlang mă čar Việt Nam ta anai lu biă. Hrơi tơluč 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 anai, ta kiăng kơ ta pơmĭn mă pran jua ta. Pap brơi tơm tơlơi soh ta, hăng ta ngă hiam mă mơ̆ng anai truh pơ hrơi tơluč rơnuč Khua Yang Adai tŭ mă ta. Anŭn yơh pô kông ngăn prŏng biă ta pơyơr mă dêh čar Ama Adai. Bơni kơ Khua Yang, bơni kơ adơi amai ta iâu laĭ brơi kơ lu hloh anŭn dơ̆ng. Bơni abih bang.